Z wyczuciem. Rozkręca się. O, katastrofa, pod kanapę wpadło. Gdzie to jest? Szukaj. Siad, Heniek. Siad, nie wolno, siad. Dobry, Heniuś. Dobry piesek, dobry. Masz. Na samym końcu. Najbardziej się obawiał tego. Najbardziej się bał tego właśnie. Z tej końcówki. Ja miałam... A po prostu widać po nim, że jest... Spojrzał na moją rękę. Patrz jak jest, teraz jaki jest zaciekawiony. Patrz, uszy, ucha chodzi. No to szumi to. Ale widać po nim to skupienie na twarzy, nie jest całe Proszę, proces myślał. za blisko, za blisko.